Гәдоуҭатәи агоспиталь ашҭа уанҭалалак, раԥхьа узыдгылоу ахыбра аԥшьбатәи аихагылаҿоуп уажә ҳҭыхратә гәыԥ аус ахьауа. Араҟа аинфекциатә ҟәша иаҵанакуа апалатақәа рҿы 30-ҩык инарзынаԥшуа акоронавирустә ҿкы зыхьуа шьҭоуп. Урҭ зегьы рҭагылазаашьа, ҳәарада, еиԥшӡам. Аинфекциатә ҟәшаҿы ахәышәтәра иахысуеит ковид 19 злаҽны иҟоу реиԥш еиҳа имарианы изхызгогьы. Уажәы ачымазцәа рхы шырбо аилкаара ҳҽазаҳшәоит. Баҭал Даутиа ачымазара ҿкы ахы инарбеит аҩны, уаҟа аҽыхәышәтәра далагеит, аха анаҩс уи аҽарцәгьо ианалага, ахәышәтәырҭахь дмаар ада ԥсыхәа ҟамлеит. Аԥхьатәи амшқәа рзы ареанимациаҿ дышьҭан, нас аинфекциатә ҟәшахьы диаргеит. Ҩымчыбжь инареиҳаны ахәышәтәра дахысуан. Ҳаниҿцәажәоз аамҭазы иҳаиҳәеит атест шеиҭаз, уи аҭак дшазыԥшу. Баҭал иазгәеиҭеит ари ачымазара уцәа ианалоу акыр ушаргәаҟуа. Аҩны убра усқәак сыман, егьин саҿын, ԥхӡы сылҵит иӷәӷәаны. Нас, видимо, џьара искхьазаарын иаргьы еицәылеит. Нас сбылхаҵ гьежьуа ианалага, амца ашоура шьҭыҵуа иалагеит, егьит, ахәшәқәа ажәра салагеит. Нас хәыҷы исмыхәо ианалага егьиуп, сышьҭанаҵит. Санышьҭала, аԥхӡы сылҵуан агәақьҳәа, убра мчыбжьык алечение саҿын, сыԥҳа дааны медицинаҿ, медицина далгахьан ила, убри лылакәын. Рызегьы атемпература лыртәеит, зегьы ҵыхәтәан, џьоук, нас абри сдыханиақәа рызегьы еихәлашәо иалагеит. Нас сыԥсы маҷхан скаҳауан, сшьапқәа ус рбомызт, снапқәа рызегь сымнахит.